Wy hawwe Sinteklaas syn hynder hjirre en dy wurdt fan tefoaren brocht en dan passe we der in skoft op, want dy kin natuerlik net samar út Spanje wei komme hjirhinne. En Sinteklaas hat natuerlik ek reservehynders by him, want hy kin net de hiele nacht mei ien en itselde hynder. Dus wy hawwe ferskeidene skimmels op stal stean foar Sinteklaas om op te passen. En we bringe se nei Sinteklaas ta. En we meitsje se skjin foar Sinteklaas, want ja, dat kin er natuerlik sels ek net dwaan. Dus wy soargje dat dy skimmels der tiptop foar steane. As jo se net skjin ha, krije je dan gjin kadootsjes? Ik tink it net, nee. Ik betwivelje dat ik it no wol krij. Ja, binne je stout west? Ja, ik bin net leaver al foar myn frou west. Doe mar, ja. Hop. Doe mar, goed zo. Kom mar, Juwelente. Even achteroan sprinten. Kom mar. De Sinteklaas yn het hem op wit. Goed zo. Dat is goed. Net oer de kameraman hinne. Ah, dêr hawwe we wol mear fan, hè? Dizze is brún. Ja, mar in eh, Sinteklaashynder wurdt altyd brún geboaren, hè? Wurdt noait wyt geboaren. Oh. Oh. Hè, dat sjochst mar dizze ek, hè, syn mem, dy is ek noch in bytsje swart, hè? Dy is noch swart by de fuotten en by de magen. Mar hoe âlder dy wurdt, hoe witer dy wurdt? Ja, hoe âlder er wurdt, hoe witer se wurdt. Dêrom kin se ek net meteen brûkt wurde. Hè, der giet tsien jier oer foardat se sa wyt binne as dy en dan kin se brûkt wurde. En de hynder fan Sinteklaas, kin dy ek spesjale dingen fierder? Ja, dy kin oer daken hinne rinne, hè. Mar ja, dat mei ik net fertelle hoe wy dat dogge, hè. Dat is Sinteklaas syn geheim. Ik kin wol in lyts geheimke fertelle. Hè, se krije spesjaal beslach krije se. En der komme hele moaie propkes ûnder en dan ha se in hiel soad grip op de daken. Dat is it iennichste wat ik fertelle mei. Mar dat is eigentlik it aldermoeilikste. Mar ja, sa sjochst, we hawwe wol in pear daken, dus dêr kinne we mei oefenje. Ja. En dan begjinne we jongs oan oan al, hè. Dan giet de beppe giet foarop en dan giet de dochter derachteroan. En de nije dochter giet dêr wer achteroan. En sa leare se dat. Dus dan ha se gjin hichtefrees mear? Nee, dan ha se gjin hichtefrees mear. Ja. Hè, sjochst ek, se binne hiel nijsgjirrich altyd, hè. Se komme sa op dy ôf. Hè, Sinteklaas hynder moat ek altyd hiel freonlik wêze. Hè, dat sjochst ek wol, hy is nergens bang foar. En se binne gek op woartels? Se binne gek op woartels en appels. Dus de berntsjes moatte in soad woartels en appels jaan. Goeie. Goeie. Wat binne jo oan it dwaan? No dat sjochst dat ek wol jonge. We binne oan it rinnen. Oh net? Oh ja. Oké, oké. Komt it jûn op de televyzje? Nou, miskien as je wat te melden hawwe, dan soe dat bêst kinne. Wat te melden? It is in prachtich waar, man. En as je hjir dan sa omrinne, wêr tinke je dan oan? Oan moaie frijheid, jong. Prachtich, man. Je moatte mear geniete. Moatst it lân yn mei dat spul. Dan sjochst ek alles. Ja, mar der sit alles ûnder de drek. Ja, kin dit it skele, jonge. Kinst wol skjin ûnder de dûs, jonge. Hé, je bist net fan sûker, wol? Hé? Jo binne mar fel op 'e bul. Ja, tuurlijk, mar dat, jonge. Hé. Je moat nergens bang foar wêze, jong. Dit is eh, Andor. Hoe? Andor. Andor? Ja, Andor. Moai namme, hè? Ja? Ja, fynst net? Verdorie, is hele wize. Hé, Donna? Ja, jonge, ik get ook naar de tsien ta, jonge. Tsien? Ja, wat tochtst dan? Dus jo passe goed op it spul? It, sjochst dat wol? Ik lâns it deroer net, jonge. Hé? Ja. En hoe doe je dat? Goed iten, Jan. Gjin rotzooi. En leafde? Oké. Altijd goed. Ja? Ja, ja, ja. Ik koe niks sizzen, joh. Hy lústeret as in spoar, joh. Hé, dan bin ik gewoan, jonge, ja, oan de rym, dit en dat en bite en alles, witst wol. Ja, dat docht it net, jong. No, hy sil genôch praat, jonge, want hy laket noch rot, ja, dit is, jonge. Maar jongens. Jo binne wol in man fan de miening, eigentlik, hè? Ja, moatst dy dan op 'e kop sitten litte. Ik fyn altyd mar, dan moatst it gelyk sizze hoe't deroer tinkst. As ik je mei, dan mei ik je. En as je nei, dan sis ik it ek. En dan bin, en dan binne we derút. Dan hawwe we gjin rúzje. Hé, mar minsken prate altyd achter de rêch. Giet de kloat ek, sizze se dan. Mar sis it dan gelyk tsjin dy. Dan witst wat oan ta bist. Tsjin my? Nee, mar ik noem mar wat. Ik, ik hâld net fan, fan, fan deromhinne draaien. Dat komt fierste mei, jonge. Gewoan gelyk sizze. Sa tink ik net. Doe net dan? Ja, Oké, oké, oké. Een beetje tactisch en dan mooi ik wel. Nee, jongen, nee, jongen. Gewoon erin batsen en wegwezen. En dan best van alles al. Het is nooit een ruzie. Nou, ben we nou een goede vriend? Ja, het best, hè, toch? Ja, best, hè? Ja, dat is wel aardig te rooien, maar joh. Ja, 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 ja. We gaan nou aan heen, vragen wij. Hij zit hier wat achter de smerige in de knie, maar hij zei het niet. Nee. Nou, joh, we gaan nou aan heen, jong. Doe nou. Tja, Nou, we wandelen weer even een stukje verder. maar maak nog verder dat doet. Ja, maar het is gewoon een praatje hier en Een daar. praatje hier eventjes, ja, ja, ja. Nou ja, dat is best, jong. Maar we hebben langer nog praat. Ja? Ja, tuurlijk. Ik had alle heel, jong. Op donder, hup. Nou aan het werk, jongens. Dat zei de baas ook altijd, jong. Zet me net van blik. Avanceren. Ja, maar dit is dus werk. Weet je dat je werk? Oké.